bam. Ndikhumbula abazali bam. Ndikhumbula umama notata. Ndikhumbula umama notata. Babendiyala. Umama notata babendiyala. Bathi mntanam ngcono sinyamezele. Ngoba imeko esiphila kuyo eyehlukile kweminye imizi funeka uyamkele. Mntakwethu imeko esekhaya ngabe uyayibona na? Mntakwethu imeko esekhaya ngabe uyayibona na? Mntakwethu imeko esekhaya ngabe uyayibona na? Uyamkele, uyamkele, uyamkele. Ndikhumbula umama notata ngokuba bendiyala ndisakhula. Ndikhumbula umama notata. Ndikhumbula umama notata ngokuba bendiyala ndisakhula. Mntakwethu imeko esekhaya ngabe uyayibona na? Siyachaphela kudlula bedlala ukuze bhema nojavasa ujavajava into mnesongo ntombazana agqule emzini xa ugolosa. Ya ndipha edutyolo kwe-Eastern Cape. Ngamathemba wabo lo ufuna ukwenzani wena? Ngephetha majikazi, ngephetha majikazi. Ndiyambona mntakwethu abuphetha majikazi. Ngephetha majikazi. Baxelele siphezulu eG2G sihleli nothando kaSamuel. Uyawacofacofa amaqhoza. Cofacofa lapho. Uthini usankwane ebhesini? Hayibo, esankwane. Andifuni ube nimani sithi khuphuka mna khehle. Uyawazi umsebenzi wakho. Nantsoko ke le nto ndiyifunayo. Nantsoko le nto ndiyifunayo. Uthini uminus khona equestioneni? Sihamba nominus imlande khona le eLadyville. Inyanyathe bhuti, inyanyathe. Siyahamba ngoku uthi Eastern Cape ngenyawo. Uyabona mntakwethu, le imeko yasekhaya yehlukile ayifani neminye imizi. Kodwa ke umama notata babendixelele le nto bathi njengoba ndimdala apha ekhaya kufuneka nina nikhule ndinifundisa. Ningarhaleli yonke into le niyibona kwabanye abantwana. Bulelani nina uba nilala nityile. Injani ingoma? Yekasaphungweni. Silapha mntakwethu eG2G. Hayi sitshintshile ngokulo nyaka ka-2021. Ngiyabona uba sithathe igawu sisazinyuse lapha ezantsi kwamajola. Ngephetha amajikazi. Khawusondele mntakwethu, khawusondele. Ndihamba nawo apha. Yone buhlungu tata, ungave kunzima mama, ngave kunzima tata, ungave kunzima mama, ngave kunzima mama. Lama uyakhaya ngabe uyayibona no, lama uyakhaya ngabe uyayibona mama. Uthona amadoda ubetha amajikazi angena nyanga abakusondeza thize nawo ntonga namhlanje khosi imali phambili bekuthandwe emva. Into kalithembile ke mna-ke phaya ezithenjini umzukulwana kafundwana esina wemzama yecandese wena ucebekile esemba ubambeke. Anuzukubiza kule ndawo kuyo mfana wami ngoba ndifuni bakuphaphele. Unjani? Yezula bedlala awuphinde utsho mkhula wami mani. Sondela awusondele kaloku yintoni khehle. Mntakwethu anisothetha nto ininzi kule game. Yeba uthikiswa yemkhiqwa yekhiqose iyona ingoma bhuti. Kawufonele ukhuhla abathakazi umxelele uba Amathemba wabaxakile e-Eastern Cape.